Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Celia Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan na naman king anibersaryo ning kayang pang-ordain, Reverend Monsignor Zenobio Lumanog. Special intention, Father Raymond Reyes, Father Ryan Sumang, Father Fernando David, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Ditch and Lita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali. Para king malalaguang kapaldanan da ri Pope Francis, Mary Lee Manalang, Arjan Manalo, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Eliza Rain Tulio, Joy Manalo, Monica De Leon, Charito Obsequio, Rosel Montemayor, Virginia Sumawang, Leonor Salazar, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mike Decliner Bayani, Pat Ahos, Rosario Di Marocot, at Father Rolando Lopez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Domingo, Castor, Nestor, Adelina, Ernesto, Agustin, Father Pablo, Rosenda, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Potang mititipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ating mikakapatad, bang abe-abe, matampang tayang apagmasusyan ing banal a Eukaristia, sisian tala pa ring kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasadang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kang Kristo, Esposo ampong Ginu, inaus ming meto ketawan king bayu ampon alang anggang tipan. King banal a kapulungan mu a makatipun bang magmasusi king bangketi ning kasalan, ding sablang tau akilala ampon takman da sana ing bayung tula ning mayap a balita. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Karing sisisi, Ing Dios magkalub yang pamagbalik, pasikanan no lub ding milalako kapanayan. Magbalik ko king Ginu, at painggulutan yu ing kasalanan. Manalangin ko keya, at bawasan ing kekong pakibatan. Magbalik ko lub king kakatas-katasan, at dumayu king dewakan. Itang keya ka kakasumamyan, kekayung masolung pikasaman. Ninu karin Sheol ing makapaligaya king kakatas-katasan, kalupa ring kapilanman e pa mebie? Paligayan de ing Ginu ring mabie at masalese. E mu nanu ing pakalulu ning Ginu, ing keyang kapatawaran karing keya magbalik. Ing kalupa niti, e mayakit king tau, uling atin yang kamatayan ing isanumang anak na. Atin waring masala pa king aldo, makanyan man pangkayi, mika-eklipsi ya. Malabug pin ing pamisip ning laman at daya. Ing Dios, ingatan no ring ehersitu ning matas diling banua, kabang sablang tau, alikabuk la't abu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan yung tumula la't magsaya king Ginu ring malinis a pusu. Bustan yung tumula la't magsaya king Ginu ring malinis a pusu. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Bustan yung tumula la't magsaya king Ginu ring malinis a pusu. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikud kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Bustan yung tumula la't magsaya king Ginu ring malinis a pusu. Inya ing balang metung karing keka tapat maus ya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang man ing agus a masikan, ding keka tapat e la mirasnan. Bustan yung tumula la't magsaya king Ginu ring malinis a pusu. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita. Akung kamtan ing bie alang angga. Nganang mekibat Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu reng kautusan. E ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait. Igalang me i tata mu ampon i ima mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, linawe neng maratlang Jesus ing lalaki at ngana kaya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muri ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu, at ing abli ibie mu karing pakakalulu, at mika pibandian ka karing banua. Kaybat tuki ka kanaku." Inyang dimdam na ning lalaki iti, melulam ya lupa, at malungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita, inarapan na lang Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian na ning Dios." At mebigla la ring alagad kareting amanu, dapot ngana pang tinuglung pa king metung a "Mas mayan pa king metung a kamelyu ing dumalan ya king busbus ning karayum, kesa king lungub ying metung a mabandi king kayarian na ning Dios. Lalu lang mipamulala ring alagad at mikikutnanan la, "Nung makanyan, ninu ing miligtas?" Linawe na lang maratnang Jesus at ngana karela, "Karing tau iti masakit mapalyari, dapot king Dios ali. Ing sabla apapalyari na ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atin ku pung ayalben keng YouTube, metung yang teenager, kayanakan, medyu masyadu yang me-attract karetang Koreanong artista. Na, at mengoleksyon ya kareng pictures da. Miyaliwang pictures. Siyempre, anak ya mu. Kailangan ing panyali. Magtinda neng lola na. I lola na, ya pung manyese kaya. Uling potang kaya magkulangan yata keng panyali na karetang pictures deretang Koreano artista, makakuryat ya ketang tindahan, at angga keng miras ing itang worth deretang anggang penyali na, miras milyon. Keng e naman makataka, kakwalta. Uling ing anak masyadu yang attracted karetang pictures da, collections da. Nya, keta pung, nya pung mayari itang segmentong ita, online sale do retang pictures para mu mibawi la retang milyones na nining matua. Well, kekatamu pu potang kaya makanyan. Isipan tamu kareng bage-bage, karin taya akwa i saya. Antimo ita, ing anak, masaya ya mu kareng pictures. Ngana ning metung a kapatad a pare, neng kai atin tang makantang ilusyon na ing saya tamu makabase keng material a bage, atsu keng pera. Nya masanting ining ebanghelyu ta keni, e. Ining ebanghelyu ta keni, ating metung a lalaki, lepitan ning Apung Ginu at ing kitang na nung makananu nang kamtan ing bieng alang angga. Pero, reading between the lines, ngana pin pu, kanaku kening anak, it's not about itang eternal life, balamu mate ka kaybat atin pang bie ka sumangit. Nane para kanaku ing anak keni, atin kalungkutan king bie na. Nya mikonsulta ya king Apung Ginu. Atin kulang king bie na. Nya, ing sinabi na ning Apu, "O, ano, kailangan maging mapamintu ka karing batas." Mapamintu ka karing batas. Tukian mu ring batas. Balu mu la, e ka makamate, e ka manaku, e ka maglaram, e ka mamirait. Igalang me i tata mu ampo i ima mu. Kaybat ngana ning lalaki, "O Ginu," ngana, "Maestro," ngana, "ibat pa king anak ku tiparan ku no reting kautusan. Meging mapamintu na ku karin." Pero, kening kaya na, "O, balamu, ala ya pa itang saya," something makanyan. Nung kayan me pu, tukian me pu ing istorya. Atin pang pantunan ning anak. At dinawe ne kanu ning Ginu ing anak, king mipnung lugud. At ngana migsalita, "Metung na ing kulang keka," ngana. "Muli ka," ngana. "Pisali mu ing anggang kayatinan mu, pamie mu kareng kalulu, kaybat tuki ka kanaku." At melula me lalu itsura ing anak. Uling ngana, uling ing anak, tutu yang mabandi. Tutu yang makwalta. Obat malungkut ya pa kakwalta na na. Ampo ing that illusion, atin yang pantunan, atin ya pang, atin pang kulang, atin nga pung Ginu keni, kakapnuan ne mu itang kulang. Pero e ku balu nung tututu ing Apung Ginu keni, nung talagang nakuha ne ing anggang pibandian na, ampo itang pamisali na, makananu ne man mu, ne? Kekatamu pu, akakit taya ing importansya ning pera, ing pibandian. Pero keni mung lalaki ngeni, karin kaya dimdam sinabi na ning Apung Ginu, pamisale mung egana-gana. Kaybat tuki ka kanaku. E naman karetang egana-ganang ninumang kasabi na, keni mung lalaki ngeni. Pero anyway, balamu ing kaya na keni, potang lawen me naman ing puntu ning Apung Ginu, e makasalali ing saya tamu king pibandian at kualta tamu. Ngeni pu ing metung a pasikat da king pisamban ing stewardship. Itang pamagkatiwala. Katiwala na katamu ning Dios king pibandian na. Bat naman kaya yan e? Bat kaya ing pera tamu? Bat kaya ing pibandian tamu? Pero katiwala na katamu. At sukat mabiasa tamu na makananu nang gamitan ampong gastusan. Detang isipan dang maging masaya la mu nung manyali lang gamit. Kasali na ning gamit, ala yu pala karin. Nune, atin la pang pantunan. Atin keni ing Apung Ginu, balamu pepasiwala na king anak nung nanung kulang. Ita pang malasakit king kaparang tau. At siguru, ya pung pigunaman tamu yan. Itang ilusyon na nung atin kang pera, masaya ka. Pero king Apung Ginu, nung masaya ka, nung bisa kang masaya, manyaup ka, magmalasakit ka. Ya pung pigunaman tamu, at kutnang king sarili tamu. Ining sinabi ning Apung Ginu. Amen. Ngeni pu kekatamu nang itad king Apung Ginu, isablat tang kaidwanan, itamu mismu manintun king tune kaligayan, tune saya king bie. Pero mababo nung pantunan taya ini king pibandian, king material a bage. At iru ning Apung Ginu, kaya ilapit tala kaya deting kaidwanan tamu, at idala na kata sana king tune makabie kaligayan at tula. Kekatamu ngatang makibat king balang panalangin, Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pinili ning Dios, ban manimuna king keyang iglesia, iwaksi ra sana ing pibandian at itagulaling ing kabilugan dang bie king pamanuki keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, magobra la sana agpang king turu nang Kristo, ban ding taung karelang sasakupan, e la antiwaring daralan king busbus ning karayum, king aldo-aldo rang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang galame ning lipunan, kalingwan da pa sana ing pansarili rang kapakanan, mamintu karing utus ning Dios, at ipailalam ing karelang sarili king pamisanmetung at kaunlaran ning kekatang balen, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngang makatipun keti, manalig ta sa king banal nang upaya ning Dios a magkalub kekatamu king sabla tang pamangailangan, ban makapibiebie tamung mitmung kabanalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ring mangaragul at makapagmulalang kalam a pengaku mu, ban kapamilatan da alisian ming ing mapanyirang pamitan ning laman, at akua ming mirakayanan king kekang kadiosan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malu ka ngan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, ikang panibatan dareting daraun mi king banal a lagyu mu, at pabanal king yampang ning maluka ming kasuyuan. Pagkalub mu ing pakalulu mu, ban iting birian mung panibatan ing meritu mi, ya namang papalyarian mung makapangaintulid kekami king ablas mu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King lugud ing tau lelangan me, king katuliran inatulan me, dapot king pakalulu inatbus me king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na naman ding anghel ampon ding sablang upaya ning banua, manigalgal lang sasamba keka, busa mung milauk la king karela ring sabla ring siwalan mi. Ngeni king kapakumbaban parangalan da ka at ngamin ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie i Kristo, datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, dala mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, nanu na ring talasuyu mung i Among Paul, kambe di Carmelo, Angelina, at Meynardo. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring 12 apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ning Talapangabus, sumibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, a atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain ming pamayapan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu pu, masaya tang pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, iktas me ing amanu mu, kumayap na. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari mi at kapatad, kamag-anak at kasiping bale. Numan kabayat ing bubuat, maging mayanan ting patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pangasese ming miyuman karing makakabus mung kalam, panigapu mi king pakalulu mu, king kaniti mu ring sakramento mung babiasikanan kekami keti king yatu, papalyarian mu kaming mibilang karing malugud mung panabangnan king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. So, paganaka mu pu, bukas atin ya pung ritu ning pamanyilab kareng malanging palaspas na itang before 6:30 AM Mass, ne. So, mga 6:15 siguru, keni na sigurung kaya. Keng tapung Saint Benedict's Garden, ne. Kaybat pu keng Miyerkules de Ceniza, keng Miyerkules, ne, reta pung misa tamu, 6:30 AM, 12:15 noon, ampo pung 6 PM, ne. Makatabalu ila ring schedule. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayari ning kapagmasusyan tamu, ume tana ing paligaya ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi